Kemudian adalah berikutnya. Yang pertama, kepada Abi nyang na di Pondok Baru, dua juga persoalan. Yang pertama, A, sejauh mana batasan ikhtilat di dalam satu majlis? Ini campur bahasa. Tiga bahasa Indonesia, tiga bahasa Arab juga. Yaitu yang pertama, sejauh mana batasan ikhtilat, itu sudah bahasa Arab. Dalam satu majlis, itu ka bahasa droe teuh. Artinya, hanjeuet mukhalatah antara satu dengan lain, bék mukhalid, nyoe keuneuk beuet jameun, beda mujawir. Sama dengan nyang toh nyoe kheun mukhalid. Lôn tuan neukheun makna mukhalid nyang leubeh meuhra, lôn tuan deungoe tutoe neukeubah lé almarhum Abu Mutaraya. Kiban makna mukhalid kheun Abu Mutaraya, meulitho basa donya nyoe. Jadi peugah meulitho leubeh jiôh lom ngon mukhalid. Mukhalid na deungoe-deungoe lam kitab, meulitho leubeh jiôh lom nangku. Makna jih hana taturi toh tée toh ie nangku. Meunyoe geukheun mukhalid meulitho, hanjeuet meusapat teungku ngon ureuëng laén bék meulitho, hana taturi toh teungku toh peugawée kantô camat, hana taturi lé nangku. Nyoe ka geukheun mukhalid. Adapun teungku taturi, peugawée kantô camat taturi, nyoe di noe geudil agama. Ata neujak roh tatanyong, pajan pat langkah, padahai abu sigoe ngon geutanyoe trok. Nyoe mukhalid hana gét lé lam pandangan Islam nangku. Jadi meunyoe nan kalimat mukhalid antara ureuëng inong dengan ureuëng agam, termasuk geutanyoe ngon jih mukhalid, atau dengan tarék tabeng itu juga dianggap dengan mukhalid. Atau mukhalid kama ada dua, inong agam, inong agam, inong agam, beulagée nyan baru mukhalid. Mungkin Abi di pondok akan beri penjelasan untuk sementara. Pada Abi mohon memberi penjelasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Judul makalah yaitu batasan ikhtilat dalam satu majlis. Di dalam kitab Kitabul Ikhtilat Bainar Rijal wan Nisa, Sayyid Ibnul Wahab Al-Qahtani. Di sinan geupeugét definisi ikhtilat. Secara lughat, pengertian ikhtilat secara lughat yutlaqu alal imtizaj. Geuitlak atas imtizaj. Basa geutanyoe makna ikhtilat meujampu ataupun meulawok. Na juga makna ikhtilat ijtima', berkumpul, wa mudakhalatu bil abdan, mudakhalah dengan badan. Mungkin leubeh kureueng makna mudakhalah meusak-sak. Meusak-sak, rapat-rapat tuboh. Dan na makna mujawarah, na makna isytirak. Itu makna yang lughawi. Kemudian na makna istilah yang geutakrifkan di dalam kitab tersebut, yaitu ikhtilat yang diharamkan, huwa ijtima'ur rajuli bil mar'ati allati laysat bimahramin lahu ijtima'an yuaddi ila raibah. Ikhtilat yaitu berkumpul laki-laki dengan perempuan yang bukan mahram bagi si laki-laki tersebut. Berkumpul yang bagaimana? Berkumpul yang membawaki kepada keragu-raguan atau kebimbangan. Dalam bahasa laén, meusapat nyang jeuet keu gadôh keuteunangan até. Jadi, nyan batas ikhtilat yang diharamkan. Maka, berdasarkan definisi tersebut, berkumpul laki-laki dengan perempuan, nyoe meusapat-sapat, meulawok-lawok ureuëng agam ngon ureuëng agam, nyan kon ikhtilat yang diharamkan. Kemudian na kait Berkumpul laki-laki dengan perempuan yang perempuan tersebut bukan mahram bagi si laki-laki. Meunyoe meunan, meusapat ureuëng inong ngon ureuëng agam atau ureuëng agam deungon ureuëng inong, yang perempuan tersebut mahram bagi si laki-laki tersebut. Lagée geutanyoe meusapat meulawok di rumoh dalam keuluwarga, nyan pun ikhtilat yang tidak diharamkan. Kemudian kait yang ketiga, ijtima'an yuaddi ila raibah. Berkumpul yang dapat membawaki kepada kebimbangan, hilang ketenangan, karu até. Meunyoe meunan na meusapat, tapi hana hilang keuteunangan. Nyoe na ulama neupeugah jeuet, walau banyak juga ulama mengatakan tidak boleh juga. Teuh contoh lagée umpama meusapat ureuëng inong ureuëng agam fil mataf, pada tempat tawaf, yang tidak bisa dipisahkan dan tidak mungkin dipisahkan, maka nyoe na ulama nyang neupeugah jeuet. Nyan definisi yang pertama. Kemudian ada juga ulama memberikan definisi makna ikhtilat, ijtima'ur rijali bin nisa ghairal maharimi fi makanin yumkinuhum fihil ittisalu fima bainahum bin nadri awil isyarati awil kalami awil bil badan min ghairi hailin aw mani'in yadfa'ur raibah wal fasad. Berkumpul laki-laki dengan perempuan yang bukan mahram pada suatu tempat yang mungkin antara mereka itu berhubungan bin nadri, tilik, saling memandang, saling memperhatikan, atau berhubungan dengan isyarat, atau dengan berbicara, atau bahkan bil badan, hubungan badan dalam arti teupeh, tanpa di tempat tersebut, tanpa ada penghalang atau mani' yang menolak kebimbangan tadi dan kefasidan. Kemudian, hareuem ikhtilat, meujampu, meulawok. Meunyoe meunan lagée Abu Blanjong sampaikan bunoe, miseue lagée contoh geutanyoe uroe nyoe. Siblah ureuëng agam, nyoe ho siblah nyoe ureuëng inong. Nyan peue masuk dalam ikhtilat, mudah-mudahan berdasarkan definisi tadi, nyan hana geukheun ikhtilat. Karena meukleh-meukleh. Dan tiban keharaman, setingkat mana keharaman ikhtilat tersebut? Setingkat mana kekejian ikhtilat meujampu meulawok ureuëng inong ngon ureuëng agam? Di dalam kitab Is'adur Rafiq, Syekh Muhammad bin Salim bin Said Asy-Syafi'i geujelaskan khatimatun, satu khatimah, min aqbahil muharramati wa asyaddil mahdhurati ikhtilafur rijali wan nisa fil jumu'ati. Sebahagian daripada sekeji-keji perkara yang diharamkan. Sebahagian daripada yang paling berat perkara yang dilarang, yaitu ikhtilat laki-laki dan perempuan, meujampu, meusapat, meulawok ureuëng inong ngon ureuëng agam, fil jumu'at, dalam suatu perkumpulan. Na acara-acara perkumpulan yang di sinan na ureuëng inong, na ureuëng agam, tetapi tidak dibatasi, hana garéh, hana hail, sehingga meusapat-sapat, meulawok-lawok, nyan adalah salah satu daripada perkara yang sangat-sangat keji yang diharamkan di dalam syariat geutanyoe. Pakon keu jeuet meunan? Lima yatarattabu ala zalika minal mafasidi wal fitan. Karena akan terjadi dengan sebab demikian, peue terjadi kefasidan, muncul maksiat, muncul fitnah. Fitnah nyan yaitu timoh dalam até untuk kepada leubeh buet, kepada buet nyang leubeh brat daripada nyan, yaitu buet zina. Karena lé Allah Subhanahu wa Taala neupeugét ureuëng agam, kemudian na neuboh saboh sifeuet di dalam diri ureuëng agam, yaitu sifeuet tertarik kepada ureuëng inong. Allah neupeugét ureuëng inong, neupeugét saboh sifeuet atau saboh keukuatan di dalam tuboh ureuëng inong tertarik kepada ureuëng agam. Nyan barangkasoe na. Meunyoe tapeugah di lôn hana peue-peue, adak meulawok-lawok ilôn hana peue-peue, nyan keucuali hana lé normal. Meunyoe mantong normal, nyan musti na, karena memang Allah neupeugét na. Maka oleh karena nyan, peukara masalah bunoe ikhtilat nyoe peukara nyang sangat dilarangkan di dalam agama geutanyoe. Kemudian, di dalam kitab I'anatut Talibin, juzuk pertama, disebutkan di sinan, yaitu perkara-perkara yang bid'ah. Di antaranya, wa minhul wuqufu lailata Arafah. Wukuf malam Arafah. Nyang geusebut inan nyan masalah bid'ah. Kemudian di Masy'aril Haram, berkumpul, berhenti di Masy'aril Haram. Ijtima' berkumpul malam-malam khatam di akhir Quran, di akhir Ramadan. Nyan geusebut di sinan perkara-perkara bid'ah. Maka geukheun, "Fayukrahu ma lam yakun fihi ikhtilatur rijali bin nisa." Nyan huköm fayukrahu, makruh. Selama tidak berkumpul, tidak ikhtilat laki-laki dan perempuan. Meunyoe bak meusapat nyan peukara nyang makruh bunoe. Meusapat antara ureuëng inong ureuëng agam ikhtilat lagée nyang ka lheueh tajeulaskan bunoe, maka nyan kon lé huköm makruh. Akan teutapi, fa innahu haramun wa fisqun. Nyan jeuet keu hareuem dan pasék. Jadi meusapat ureuëng inong, ureuëng agam, nyan jeuet keu huköm hareuem dan si pelakunya huköm jih pasék. Naudzubillah. Teungku-teungku sekalian, abu-abu yang tuan muliakan, kemudian secara ringkas geusebut di dalam kitab Al-Fatawil Kubra Al-Fiqhiyah, Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, neusebut di sinan tentang hal pertanyaan yang pertanyaan nyoe berdasarkan kheun kitab Anwar tentang masalah walimah, yakni walimatul urus. Teuntée masalah walimah nyoe, huköm walimah, ureuëng nyang peubuet, nyang peugét acara kenduri, walimatul urus sunat, mengundang ureuëng-ureuëng, saudara-saudara dan lain sebagai jih. Kemudian huköm nyang ka maklum bak geutanyoe, menerima undangan atau menerima dakwah huköm wajéb, tapi wajéb nyan dengan syarat-syarat. Na padub-padub boh syarat nyang jeuet keu wajéb. Di antaranya geusebut di dalam kitab Anwar nyang neunakal lé Syekh Ibnu Hajar bunoe dalam kitab Fatawi, Syarat nyang ke-10, alla yakuna hunaka mungkarun. Syarat nyang ke-10 bahwa di sana tidak ada mungkar. Pada tempat yang diadakan acara walimatul urus tersebut tidak ada kemungkaran. Nyan di sinan. Geupeucontoh kemungkaran kal khamar wal malahi wan nisa ala suquf, yaitu seperti na jieb arak i sinan, na malahi, lahwen, permainan-permainan, dan nisa ala suquf, perempuan yang ditempatkan di tempat yang tinggi, artinya geupeubeda antara ureueng inong ngon ureueng agam, kon meucéh peubeda ureueng inong ngon ureueng agam, geupeubeda ureueng kaya ngon ureueng gasien jeuet keu seubab hana wajéb tajak. Kemudian, nyang itu nyoe ateueh hareuem hadir pada tempat yang di tempat tersebut ada perempuan yang dimuliakan atas laki-laki, hana geupeusama. Wabil aula, lebih-lebih apabila perempuan itu fi khilalir rijal, geukheun, di dalam celah-celah laki-laki, artinya lam kawan ureueng agam ka na ureueng inong sinan, di pinggir ureueng agam ka na ureueng inong. Maka pertanyaan, fahal haza mu'tamad? Apakah kheun Anwar nyan pendapat yang mu'tamad? Maka neujaweueb lé Syekh Ibnu Hajar deungon kheun droeneuh nyan, yaitu nyang ditunyok lé ibarat Anwar bunoe nyang ka geumuktamad oleh jamaah ulama, anna wujudan nisa bi mahallin yanzurna rijal nadran muharrama yamna'u wujubal ijabah. Ada perempuan-perempuan di tempat tersebut yang mereka menilik laki-laki tilik yang hareuem. Karena makna tilik memperhatikan. Mungkin di sinoe na beda dengan makna ra'a. Meunyo ra'a kalon hana peurati. Meunyo tilik kalon peurati. Lagée geutanyoe kalon timphan. Pat na timphan? Ya. Takalon timphan, timphan nyoe, nyoe lôn peuleumah lé timphan, hana gak jeulaih. Timphan nyoe peue i luwa, meunyo ra'a nyoe takalon i luwa ôn, ôn sagai deuh. Tapi meunyo tilik, nyoe u deuh i dalam. Kon ôn deuh. Ya, nyan makna ilée sileupéh enteuk. Abi di Bayu enteuk geupeupah enteuk. Ya, jadi meunyo nadhrun nyan, óh watée takalon timphan, kon ôn deuh, u deuh. Nyoe mungken ureuëng-ureuëng nyoe nyang mantong peue di bawah umur nyoe. Nyan hana muphom. Ya, jadi kira-kira lagée nyan. Jadi, yamna'u wujubal ijabah. Yang meunegah apabila na perempuan bak teumpat nyan, mereka memandang laki-laki dengan, menilik laki-laki dengan tilik yang diharamkan, nyoe meunegah wajéb ijabah. Ya, han wajéb. Pakon han wajéb neuilat lé Syekh Ibnu Hajar, li'annahu mungkarun. Karena sesungguhnya demikian itu mungkar. Iz nadhrul ajnabiyati lil ajnabi haramun. Karena tilik ureuëng inong ajnabiyah nyang hana hubungan mahram deungon ureuëng agam nyan, bagi si ajnabi nyan huköm hareuem. Maka nyan mungkar. Han mungken meunyoe ka ikhtilat hana tilik. Nyoe payah tateumeung. Meunyoe ka na ikhtilat, teuntée na tilik. Man keucuali kadang na ureuëng nyang beutôi-beutôi ka waliullah, nyan sidroe droe. Tapi karena bunoe na keukuatan nyang neubri lé Allah dalam tuboh ureuëng agam, dalam tuboh ureuëng inong, nyan musti meunyoe ikhtilat na tilik. Kemudian berikutnya, Di dalam kitab Ikhtilat Bainar Rijal wan Nisa pula, geupeugah di sinan, teuh dali hareuem ikhtilat antara laki-laki dan perempuan. Yang pertama adalah ayat Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. "Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Jangan kamu dekati zina, sesungguhnya zina tersebut itu keji dan sejahat-jahat jalan. Maka geucok muphom di sinan, Allah apabila neularang sesuatu, neupeuhareuem sesuatu, Allah pasti neupeuhareuem seubab-seubab, wasilah-wasilah nyang jeuet keu trok geutanyoe keupada sesuatu tersebut. Maka Allah neupeuhareuem zina, maka Allah neutôb bab. Artinya, neupeuhareuem seubab-seubab, wasilah-wasilah nyang menyampaikan kepada zina. Di antara laén meunoe teuh nyang menyampaikan kepada zina, yaitu ikhtilat, dan yaitu tilék, nyan menyampaikan kepada zina. Kemudian secara ringkas, kemudian secara ringkas, peue mapasid ikhtilat? Meujampu meulawok bunoe antara ureuëng agam dan ureuëng inong fil amal, pada bekerja, takalon, maaf lôn tuan peugah, di kantu-kantu, di tempat-tempat pekerjaan, perusahaan dan sebagainya, dan lain-lain. Nyang muncul keupasidan peue di sinan? Yaitu lahu asarus sai'ah. Na menyebabkan asar berbekas, artinya na efek negatif dan mapasid yang jelas, baik itu kepada laki-laki maupun kepada perempuan. Apabila ka meusapat ta'siru ghaddil basar, nyan payah that untuk pét mata, hana kalon payah, pasti kalon. Ya. Kemudian, wa taisiruz zina ain, dan memudahkan zina mata dengan kalon bunoe. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, Allah neupeurintahkan Rasul untuk menyampaikan bahwa ureuëng mukmin laki-laki dan perempuan, yaghudduna absarahum, memejam mata mereka. Bék kalon, karena dengan kalon nyan membawaki, yang pertama itu zina mata dan membawaki kepada fitnah di dalam hati. Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neukheun lé Nabi, "La ay yut'ana fi ra'si rajulin bi mikhyatin min hadid khairul lahu min ayamassa imra'atan la tahillu lah." Geupéh labang dalam ulée sidroe laki-laki, geupéh labang atau geupéh jarôm dalam ulée sidroe ureuëng agam leubeh gét daripada bahwa menyentuh ia akan perempuan yang tidak halal baginya. Dengan ikhtilat bunoe, jauh kemungkinan tidak tersentuh. Maka oleh karenanya, nyoe kadang-kadang geutanyoe, contoh lakée meu'ah, nyang sering tajak-jak lam gampông, pengajian-pengajian, ya, mungkin karena ibu-ibu majelis taklim perempuan na ikraman takzim kepada gurée nyang seumeubeuet, biasa geumat jaroe. Geumat jaroe. Mat jaroe nyan cok beureukat. Tapi tatakot han jeuet keu beureukat. Nyan disinan. Maka seubalik sigét jih hana payah. Tapi apabila pun harus dilakukan, sebaiknya beuna lapék. Sang lôn tuan kira lagée nyan. Maka beuna ridak saboh nyoe, tapasang ridak nyoe kon kareuna ka lheueh tajak u haji umpama jih. Tapi tapasang ridak nyoe na ureuëng mat jaroe. Talapék, kiban talapék. talapék nyang kira-kira óh watée mumat jaroe bék na peurasaan halôh jaroe jih, atawa gasa jaroe jih dan sebagai jih, leupie atawa seu-uem, bék na peurasaan nyan. Jadi nyan ka geukheun na lapék. Kemudian, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, neukheun lé Nabi, Nabi neukheun bagi Saidina Ali, neupeuingat Saidina Ali, "Ya Ali, la tutbi'in nadrah an-nadrah, fa inna lakal ula wa laysat lakal akhirah." Wahai Ali, jangan engkau ikuti pandangan pertamamu dengan pandangan kedua. Ban meukalon, nyan pandangan pertama. Óh lheueh nyan tagisa sigoe teuk takalon, nyan pandangan kedua. Jadi, bék taikuti pandangan pertama dengan pandangan yang kedua. Fa inna lakal ula, karena yang pertama itu untukmu. Wa laysat lakal akhirah, dan yang terakhir bukan untukmu. Artinya, apabila tapeuikot kalon, nyan itamong syaitan. Dan han mungken han teujadi apabila na ikhtilat. Kembali kepada ikhtilat bunoe. Kemudian secara ringkas, bacut teuk, dalam hadis Rasulullah saboh teuk, Rasulullah neukheun, "Iyyaka wal khalwah bin nisa." Jauhkanlah bersunyi-sunyi dengan perempuan. "Walladzi nafsi biyadih, ma khala rajulun bi imra'atin illa dakhala syaitan bainahuma." Demi Allah yang diriku di tangannya, tidaklah bersunyi seorang laki-laki dengan perempuan kecuali masuk syaitan antara keduanya. Jadi, ikhtilat nyoe hana meucéh ramé-ramé. Adak miseue sidroe ngon sidroe meunyoe rapat-rapat, rab-rab geukheun ikhtilat cit. "Wala ay yazhama rajulun khinziran mutalattikhan bitin aw hama'in khairul lahu min yazhama mankiba imra'atin la tahillu lah." Sunggoh berteupéh basa geutanyoe, sidroe ureuëng agam ngon, maaf, babi. Teupéh ngon bui, basa geutanyoe lakée meuáh. Nyoe peue na kheun matan hadis. Yang berlumuran dengan tanoh atau dengan lumpur, itu lebih baik daripada engkau berdesakan bahu, daripada berdesakan bahunya dengan bahu perempuan yang tidak halal baginya. Meusapat, teupéh-teupéh, meulawok, ikhtilat, maaf lôn tuan sigoe teuk seubut, deungon babi leubeh gét daripada teupéh meulawok-lawok ngon ureuëng inong nyang hana haleue bagi geutanyoe. Pakon keu jeuet meunan? Kon kareuna brok ureuëng inong. Nyoe lakée meuáh sigoe teuk, kon kareuna brok ureuëng inong, tapi meunyoe teupéh ngon atra jih bunoe, hana jeuet keu dosa. Oh, takheun masalah samak, cok ié tujoh goe boh tanoh, tanoh leuhop sigoe, bukon, keuroh, ka seuleusai. Tapi meunyoe nyang nyoe bunoe ajnabiyah, nyoe berhajat keupada taubat nasuha nyang han mungken tateupeue peue kheueh neuteurimong lé Allah atawa han neuteurimong. Maka oleh karena nyan lôn tuan rasa nyoe bacut ulôn tuan sampaikan. Nyoe bacut lôn tuan sampaikan, leubeh kureueng tuan lakée meuáh, kemudian lôn tuan pulang keu Abu. Teungku dan para abu sekalian, dengan 10.30 kita mulai, 11.30, 12.30 menunjukkan adalah 2 jeuem dengan peuet boh materi. Meunyoe talanjutkan dengan peuet boh teuk, paling-paling 2.30, atau talakukan dengan talanjut 2.30, dua boh hal nyang meulinteung. Nyang pertama meulinteung dengan pokok wajéb seumayang zuhur, nyang keudua meulinteung dengan peurasaan teuka peurasaan deuk. Maka karenanya dua hal nyoe nyang pokok, untuk atur acara pertama, insya Allah season pertama geutanyoe pada inoe. Sedangkan season yang kedua enteuk, insya Allah yang dalam rencana tetap akan talanjutkan untuk geutanyoe habisi peuet boh materi teuk. Tapi namun demikian, antah lheueh pajoh khanduri lam zuhur enteuk, tergantung kira-kira musyawarah singkat antara panitia pelaksana dengan seluruh alumni yang turut hadir. Untuk sementara, nyoe akhiri inoe, season yang pertama geutanyoe sudahi sigoe set. Insya Allah habis makan dan habis salat zuhur akan geutanyoe ikuti balik season yang kedua. Demikian pula pada ujung that enteuk, insya Allah mungkin kunjungan bersama bak rumoh Abu di rumoh. Adak tajak poh 2 pih Abu na istirahat, mungkin leubeh gét tajak poh 3:30 atau poh 4. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.